Tini khe waisa baino ang narkra se tangkhokjak naidi. Ang age phuru chwrai phuru narkra tangkhokmani phwrwngjago, to oboni bagwi rwngo. Dada srok bai phwrwngjago. Mama kao borok le chwla mamang hinkhe ba tangai chalai khe bwtwi ma nungya khaijago, je tangnai se bwtwi ma nungnai, hai wngnai, songnai hinwi hwnjakjakmani bagwi ma nungjaya wngjajago ta, tangmani rwngya he. Kisa rok khajago ma nungya le wngya, kisa rok khai rwjago da, tangmaya tang je tangmanai se bwtwi kwbang ma nungnai. So hello everyone, jotono no haino hai lamsogo teisa ani channel o kwtal khe nai tongdi. Tinini vlog horni siming, hor ya, soindani siming ang start khailaha. Tini ang tini hinkhe mungsa mane planning, mane planning ya, wansukjaya ta khainai rok hi, vlog khainai rok hi. Bo hothatsa ang bai song yang berai tongphaimani, ama chalainai hi wngjaklaha, salailaha hinkhe ba. Tak ang khe yang narkra tangwi tongo. Ayang ba se hinkhe mai, mairung chogwi tongo ta hinkhe. O, omo pho senaphurni bara ama mairung tongmani ta. Hinkhe bono chogwi tongo yang ba se hinkhe. Ang khe waisano kwrak sa kwrak, kwrak sa kwrak narkra khogwi tongo. Rwngdi naidi ang rwngna bole. Norokni bahai khe narkra tamo system rok ang siya do, bo ang hinkhe mohai khe phwrwngjak ta. Side side o swkang tai nawi hinkhe ro o kwchar siming kisa kisa khe tangwi khailaha ta. Hinkhe aboni bagwi rwngpailaha nai, nai hinkhe bo rwngpaio ang narkra khukma bo. Hinkhe nirok bo ano comment khai sadi, swba swba bwrwi khe narkra khukani rwng, abono ang rawani le rwngya si do. Ang narkra khukani rwngo, rawani le rwngya, ra phano o da bai swkang taisuk taisuk nawi khuainai jar wngkha ta, hwnkhe rama rwngya, o bwrwi kwchar char mathi hai khe ting rok khe rambai maya de. Bo hai khe ang le rwngya, nai tongdi hinkhe ang narkra tangmani. Ya. Dada. Ora thar bai, ora bai hai ami. Isiwa. Manak mang kisa. Puro kada mang like kada. Bos basa si masang na. Joto susa kagya. Parok ni bwtwi bang le. Bwtwi aswk. Bo thik khe. Ma ba. Ang manok nai kata khosa. Na nung si dodi. Hai, ya, ya, ya. Ya, ni kasih rogo. Thok thaya bo tile. Thoya ma, thoya. Tudi ang rosti. Tui ruru. Tamo hinkhe chwng narkra bwtwi rok nunglai yakrwi tangkhurwi tong nunglai hai, hinkhe chwrai sa nung tongo tei soba sa nung camera khwlai tongo. Yang tak ang ra rwngya sai de nungno ang ra rwngya. Devi Jamatia de. Rarwi tongo. Bo kolok kolok rai rwnai phuru hinkhe ang khe chikon chikon khe mara pai hinwi. Hinkhe ba awa wansuk jaya si ang nogo tongmani no tongthokliya, salsa watwi bo wawaya diba, ta watwi wng tongo hinkhe boni bagwi no tongthokya hi ang masano berai tongwi tei borok bo dogan digi thanai khe ano yang tongwi rwphaidi hinwi sawi tongwi rwphaijaklaha hinkhe berai tongmani bai ang chalainai hi hwnha hinkhe ba yang phai paiha bai srokni nogo doganni. Hinkhe tabuk hinkhe chwng narkra ralai tongo. Ma baswi songcha rwnai pho, bahai rok khe songcha rwnai siya. Kismis, badam rok tei tamo tamo dudh rok, akorok joto tobojak hinkhe thoknai hwnna kha ba. Ang boni bo songcha rwnai pho kothok khe hinkhe nai tongdi. Hours later. So, baswi bwsa songwi Moroi khoksa se tobolo hai hinwi nukma hana. Tos tisa khe twi phailaila. Yang khe ani bwsai. Mayo khwijakmani se thwinai ha bo hinkhe. Thanglaisinai, thanglaisinai se hinwi tongkha. Hinkhe bo chanai se phai hinkhe bo chawi ma thangsinai bena. Naidi. Purani bai hwnkhe sijaya. Abo ma wari thoku. Ma wari yang masa. Roi tongbai hai. Amo no ya na to no kisi yok na khe. Motom motom ko. Hai cha di. Khaijak mankha. Hai ni yang le kra ja ai yang le. Ta phung di. Yang sini sini hai roi tong dai tong khwa khwa. Hwnkhe bo jaga silai tang cha ya khe tong lai siko. Ai ko hak cha khe khe babu khe. Tong nai hwnle yang thok lo ja khe ba. Yang thok lo ja khe tong mo hai ba. Hai oro kulu hasu tong ba besi bi de. Ba. Maya khwijakmani jora thokjagwi haino bwsai porok bo hai twma rok sai wala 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 it rok sai tongo. Hinkhe o twma sisnai omo it bo wng tong tei mani ba it ni sing twlang ha phuru hinwi sai tong langkha. Hinkhe chwng hai tongthoya ba ang rok sungwi pal khe tonglaio waisa wuisu hinkhe chwng hinkhe naitongdi chwng chalaimani rok. Purda. Somon purda de. Bo khona yo to ma. Ani dogan bwskango sukili kobojak hai khe tongma. Oro toma toma rojak tabuk ang sai khna rwbainai. Ang tang chabai pai, ang chabai maliya ni si. Ang chabai kho. Srong phek song ja hai sing tong su. Badam, kismis, narkra, dud rojak oro. Paila hai tos di, tos di sani srwng. Chini so piyaj jon sani. Mo sungo basai. Hai khna si basai toma toma roi sung. Toma roi, toma toma roi sung sagra de. Chini so piyaj, dud, badam, kismis, awa. Badam, kismis, kismin. Thok sas tong. Thok sas tong. Ro opung bai la na. Mai. So naidi chwng tabuk hwnkhe tok twi khonglai tong phlangkha. Mo awarok chabai wakrok thanglai sinai hinwi tongma si. Bai mai chai thanglai sidi hinwi hwnkhe ba mai chai thanglai sinai hinwi tongo. Tok twi bo kwtal kwtal ni bagwi tok twi mo tok twi ya takhum bwtwi. Kwtal kwtal ni bagwi si khuk thokya kak bai bai bo hai si srai srai kak bai si baha kak thang ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng mai chalainai hinwi tok twi khuklai tongo, nai tongdi niyok tharara wngwi tongo, masa khe mai khur aswk tong phaila, ang khe tok twi khuk tongkho, hinkhe nai tongdi hinwi rok nukma hwnwi naidi, tok twi kak pai bai baha hai khe khak khak mana sung. O ta sasnai kwtal kwtal kutung kutung de hwnwi tang ha rok hinkhe hai wngwi na hinkhe. Ta khaisinai khai kak kak hai je mani wngmang si thung khe se ma hosnai ka. Sunai tongdi mai chalai kwrwng chwng. So guys, hor thuk paila ha, sari phango thangma si. So aswk no swtwng tini ni video. Bye bye, good night, hor kaham jotono no.